Tabung mesin cuci biasa memiliki lubang. Air akan mengalir antara bagian dalam dan luar tabung, hingga akan membawa jamur dan bakteri yang akan menempel pada cucian. Tabung tanpa lubang milik Sharp adalah solusinya. Tanpa lubang berarti tanpa jamur pada cucian. Cucian kita akan super bersih. Tanpa lubang, bagian luar tabung tidak perlu terisi air, sehingga kita bisa lebih hemat. Tanpa lubang, tak ada lagi cucian yang rusak berkat permukaan tabung yang halus. Dilindungi oleh fitur 7 Shield dari Sharp, mesin cuci terbaru tanpa lubang dari Sharp.